Mwesigwa ashoboreire ku kaingi abantu nibakozesa kubi ofiisi ezi kuba zibakwatsiibwe oteireho n'okwanga kuyamba bataahi baabo ekyagizire ngu kirigiireho okurya enguzi okweyongyera. Ogu ashoboreire ku obwahati eihanga rya Uganda nirifeerwa sente ezikuhika 100,000 omu kurya enguzi buri mwaka. Yoona ahi naakozire tinkatwaraga sente etari yangye. Kandi mbaire ningambira abantu. Ku orikukunda munonga empiiha, ku orikukunda munonga empiiha, obumwe nangwa noobaasa kuzitunga, kwonka waazitunga omu mihanda mibi, ziryahwaho. Kandi nyowe nkuzire, naahitsya emyaka nkaaga. Bishop Sheldon agize ngu eki kirigiriire aha bantu okukunda munonga sente kukira Ruhanga. Ma Baibuli negira First Timothy 6:10. The love of money is the root of all evil. Abantu abakunda munonga esente obumwe nibazitunga zihwaho nangwa abamwe zibarema. Kwonka wotakukunda sente nkaimwe abaana bato nikwo mbaire ngambira aba BSU kora, gira obwesigwa, Mpora, manya emirimo yoona nooza kugirabamu nibaguma nibakukuza, nibaguma nibakukuza, abandi nibaza kubata omu bihome. Bishop Sheldon ayehanangiririize abeebembezi b'ediini kureba ngu baashabira abantu boona abu bakwebembera batatairemu kushoroora omugaiga ninga shi omworo. Kwonka waagamba gye, harugamu owaakora ki? Owaahwerwa. Muriise gye. Waaba ori omushomesa, shomesa gye. Waaba ori saabadiikoni, hika abantu, obahuumurize, obakwase abafeereirwe, abarwaire, kandi reka kuza omu bagaiga bonka. Ee, reka kuza nkahi? Omu bagaiga bonka. Nooza ahari ka chai honka, ahari akanyama honka. Ee, muze kuriisa. Haleluya! Venerable Rev. Joseph Turyamusiima obaire nateebwa omu ntebe nka Ssabadiikoni wa Rwensinga araganiise okukwatanisiza hamwe n'abakristaayo kureeba ngu bayongyera aha ntaasya y'ekanisa. Mwana n'ery'Omwoyo Orikwera. Nyowe Venerable Joseph Turyamusiima, owakwatsibwe obwakidiikoni obu, nimpamya ku ndikwija kurinda ebiragiro by'obureeberezi obu kandi ku ndikwija kureeberera ebyombeko n'ebindi by'obwakidiikoni bwangye obu oku ndikubaasa. Niinyija kuhangusya emirimo yaabwo omu kuheereza Ruhanga omu bureeberezi obu. Ebyo byona niinyija kubihikiiriza ahabw'okuhwerwa Ruhanga. Omukoro ogu guhikirweho kansara w'egomborora eya Rubaya omu rurembo rwa Mbarara, Honarebo Kyarukunda Loida Muhimbuura kandi ayehanangiririize Revurandi oteirwe omu ntebe kureeba ngu yaheereza abantu ba Rwensinga atakushoroora. N'abooro. Ee, twena turi abooro, ogume otuhikeho. Buri omwe omu ngyera ye, ee, twena otuhikeho kandi aha buringaaniza. Itwe twaba nitwebembera titukushoroora. Tugyenda omuhanda gumwe, tukurata Ruhanga omwe, tihariho eby'okugamba ediini, tihariho eby'okugamba ki, enganda. Gashakwa Steven Mujuni abwa Sky TV ag'enshonga.